Azul fell-awen s umata. Yuzzel wawal ussan-agi ɣef tmerɣiwt di Lezzayer s umata, alabeɛda di temnaḍt n Leqbayel, alabeɛda di Bgayet. Bgayet telha d ṛṛuḥ n Leqbayel. Anwa ur nettẓuru ara Bgayet, anwa ur nettḥewwis ara ɣer-s, alabeɛda deg unebdu, imi tecbeḥ nezzeh, yerna tella deg-s tukksa n lxiq, tesɛa ill, tesɛa adrar, tesdukkel ccbaḥa n ugama. Meɛna tixettarin i d-yeḍran ussan-agi qqiment-aɣ irkell deg wallaɣ. Meẓẓi meqqer, argaz tameṭṭut, newhem, netweḥḥed. Yal yiwen yeqqar amek, ayɣer, d acu, aṭas n yisteqsiyen i yettilin deg wallaɣ. Ay adra, d tiyita n Rebbi neɣ d tiyita n lɛebd? Gar cwiṭ yellan d waṭas yernan. Am akken tt-id-qqareɣ ass kamel, nekki deg wayen iḍerrun deg ugama. Agama, ma yella ur tessazedgeḍ ara, ad yezɛef. Agama am umdan, yuḥwaǧ ad yečč, yuḥwaǧ ad yizdig i wakken ad yidir. Tiẓgi neɣ tibḥirt tameẓyant ma yella tesɛiḍ-tt, ma yella ur tefriseḍ ara, ma yella ur tekkiseḍ ara ayen iḥeḍmen, iban ad tenteɛ deg-s lɛafya. Ma yella ciṭuḥ kan akkagi n lɛafya, zzaǧ, les canicules-agi, ur ɣupp aṭas, neɣ ad tazzel lɛafya. Mi ma yella tferseḍ-tt, ur tettaf ara anda ara teṭṭef lɛafya. Iqerɛunen n ccrab deg myal tama anda nerra, irṣaḍ, iḍumman, les poubelles deg iberdan, jusqu'à quand di temnaḍt n Leqbayel? Ayen imi nezmer xerṣum ad t-nexdem, yewwi-d ad nexdem ayen imi nezmer, sakin mi ara d-teḍru, nezmer ad nezzem albaɛḍ nniḍen. Ssaɛa-agi ur nessaweḍ ara i wakken ad nezzem wayeḍ, nekni nekki deg wayen d-iḍerrun. Wa iɛemmed, wa yettekka, akken s-yenna Lwennas. Limer myal yiwen ad yefres tibḥirt-is, ad yefres tiẓgi i d-iqerben ɣer-sen, ur d-iḍerru ara uxeṣṣar-agi i d-iḍerrun akka, yegla ula s terwiḥin, msakit, ruḥen medden ad steɛfun dinna, ufan-d iman-nsen ulac-iten, iḍelli llan, ass-agi ulac-iten. Nesḥassef aṭas, aṭas, wid yemmuten, ad ten-irḥem Rebbi, wid ijerḥen, ncallah tujya s lɛejlan, wid yenṭerren, nessaram ad d-tegrem tiɣri, aql-aɣ dagi wakken ad d-nessiweḍ tiɣri-nwen s kra n yiwen swayes umi yezmer, meɛna tura mačči d lawan n tuzzmiwin, tura d lawan n tdukli. Iɣallen yedduklen d ifassen yedduklen, aṭas i zemren ad xedmen, xaṭer ma neqqim ar tuzzmiwin, anwa, ayɣer, amek, ur nferru ara. Yeḍra-d wayen d-yeḍran, ilaq ad nesseḥbiber i wakken ur d-iḍerru wara sya ɣer zdat. Amek ara nesseḥbiber? S tezdeg, uẓu n ttjur, afras, afras. D lɛali mliḥ ad tferseḍ, niɣ tibḥirt-ik ad tferseḍ tiẓgi, i wakken xerṣum ur tettaɣ ara aẓar times. Irad Rebbi, yebɣa, yeḍra-d. Ad d-nini akka i yebɣa. Ad yerḥem Rebbi wid yemmuten i tikkelt nniḍen, nessawaḍ-asen ṛṛeḥma syagi, tabɣest i twacult-nsen, i twaculin-nsen, ɣas ur yeshil ara, meɛna d acu ara nexdem zdat n tikci n Rebbi? Nniɣ-d bnadem yekki deg usexṣer n ugama, d nekkni d imsexṣren di ddunit, yewwi-d ass-agi ad nẓer d acu i ilaqen fell-aneɣ i wakken ad nizmir ad nezzem wiyaḍ. Ma yella uqmeɣ-d, lḥemdullah, ma yella ccḍeɣ, astaɣfirullah, ttḥadaret iman-nwen, awer d-yeḍru deg useggas d-iteddun wayen d-yeḍran aseggas-agi, ma yella nezwar leɛqel, ma yella nezwar nexdem agama, ẓriɣ belli ur d-iḍerru wara wayen d-yeḍran aseggas-a. Ma yella teɛǧeb-awen tvidyut, zuzret-tt, ma yella ur wen-teɛǧib ara, anfet-as gar-awen, ǧǧiɣ-awen sser akked liser, ttḥadaret iman-nwen aṭas, aṭas, aql-aɣ irkul uḍnen wulawen-nneɣ swayes d-iḍerrun ass-agi, meɛna nessaram ad tixfif ccedda ɣer zdat. Tanemmirt-nwen.